Entre otras noticias, el gobierno les dará un bono de 50.000 pesos a todas las familias que tengan más de 4 hijos. Eso lo anunció el presidente hoy en la tarde del 45. ¿Vos escuchaste eso? Sí. Mi amor, solo tenemos 3 hijos acá. ¿Y sí? Escúchame una cosa. Yo te voy a confesar algo. ¿Qué te pasa? Yo tengo un hijo en la calle. ¿Qué hijo de Tranquila, mi amor, tranquila. Necesitamos la plata. Son 50.000 pesos. ¿Sabes cómo nos va a librar esto? Voy a buscarlo. Quédate acá. Vení, pasa, mi amor. ¿Y mis otros 2 hijos dónde están? Los papás de ellos vinieron a buscarlo. ¿Qué te pensás? ¿Que sos el único que ve noticias? ¿Cómo que se le...